¿Cuánto ahí me habla? ¿Ah? Ahí está, como tiene que ser, los panetones. En el primer video se trata de que compré los panetones de mi mamá para hacer negocios. ¿Ya? ¿Quiere panetoncito? ¿Así? No, un panetón. Ya, señorito. Ya, señorito. Ya, señorito. Gracias. Ya, señorito. Toca chinito. Vamos a ver si platita chinito. Chino es un gran amigo de la infancia. Y ahora, ¿qué tal chino? Toma chinito, panetoncito. Ay, ay, ay. Ya, lo justo, chinito. Saludos, saludos. Esa felicidad no tiene precio. Listo.